Parece la catarata, boludo. Luego, ¿todo bien? Todo bien. Acá estamos, Hermoso paisaje. llegando a la laguna Coronda. Vamos a hacer una probita con señuelo. Vamos a ver qué pasa. La verdad que está realmente hermoso, miren. Qué hermoso lugar, viejo. Mirá. Da penita agarrar. Sí. Ya me imagino, digo yo, que no sea una raya. No. Pesca con devolución. Le va. Le mandó el chuzazo. Y el chuzazo ni que puta. El videito diario. Ahí está la devolución con el atardecer. Que se vaya no. Cuando tenga ganas, le voy a agarrar fuerza. Se va, se fue. Bueno, loco.